En el día de hoy vamos a probar un hotel cápsula. Siempre que vamos a sitios asiáticos intento probar uno, así que vamos a ver qué tal. Son exactamente las 11, he estado aguantando un poco aquí porque el checkout es antes de las 12. Entonces ya voy a salir por la puerta. Voy a dar una vuelta por la zona, vamos para allá a ver qué tal nos parece un hotel cápsula aquí en China. Mientras hago tiempo para que pueda hacer el check-in en el hotel cápsula, me he pillado un zumito de naranja y unas galletas sabor frambuesa, si no me confundo. Mira, me encuentro en el parque Jiangling Park. Aquí. Es gracioso que la gente se me quede mirando ahí diciendo, ¿y este tipo qué hace aquí? El zumo de naranja, la verdad que es súper natural, ¿eh? No está nada mal, me gusta. Puta, qué rico, ¿eh? Y como digo, aquí lo bueno es que tú puedes comer en la calle. La gente come donde quiera, donde pueda más que nada. A ver la galleta, te vienen dos, ya me comí yo una con sabor. No me acuerdo qué sabor era. A ver, no es sano, una galleta Oreo no es sana. Pero hey, me apetecía algo dulce. ¿O me ha dejado aquí solo? Al parecer la dirección me ha mandado un parking abajo. No lo sé. Está preguntando ahora al chico a ver dónde está. Pero muy raro. La dirección tiene que ser correcta. Es la de que el hotel Cápsula me ha dado. Al parecer la dirección le deja en el aparcamiento de abajo. Luego veis un ascensor, subís en la planta 1 por si os pasa, ¿vale? Subís a la planta 1 y luego a la izquierda, salís de ahí y a la izquierda donde yo estoy yendo está el hotel. Menos mal que yo viendo las direcciones, el chico solo me ha dicho uno y muy amable también preguntando a la gente porque él tampoco sabía. Pero claro, aquí no pueden entrar coches, chicos. Por eso nos dejó abajo en el parking. Y justamente aquí está el hotel. Wow, parece súper profesional y todo, ¿eh? Este hotel lo reservé con Trip.com. Es mejor Trip.com ya que es una empresa china también. Aquí están los ascensores. Nos dice que tenemos que subir nosotros a cuál. Donde second door. Venga, le damos. Second door. Esto es enorme, ¿no? Oh, hello. I have a reservation. Yes. Mirar, chicos, qué maravilla. Por la derecha tenemos los baños, son compartidos obviamente. Tenemos dos duchas, lavamanos. ¿Esto qué es? Los baños. Odio ese tipo de cosas, chicos. Por el momento una pasada, muy bonito, ¿eh? Seguimos. Me han dado esta tarjeta, ¿vale? Y esta es mi habitación. Esta de aquí, de las no sé cuántas hay. Hay un montón, ¿eh? Bueno, vamos a abrir la habitación. Sería, chicos, nada mal, ¿eh? Como siempre, hay que poner la tarjeta aquí, ¿vale? Da igual de qué manera, ¿no? Así, no está nada mal, ¿eh? Os lo juro, me lo esperaba un poco peor. Como siempre, las camas son muy finas, pero se duerme muy bien. Eso por incendio, una almohada, la sábana, chicos. Dos puertos USB para la temperatura, el air fan, lo podemos regular. Luego tenemos, hay diferentes ambiente light. ¿Ve? Amarillo, rosado y verde. Vamos a dejarlo ahí, un color más ambiental, ¿no? Y poco más. La tarjeta, esto que es televisión. ¿Dónde está la televisión? No me joda. El modo sleep, cerramos la puerta y televisión. ¿Y dónde está la televisión? Aquí voy a dormir de lujo. Aquí solo estaremos una noche, ¿vale? Porque mañana sale nuestro vuelo a Pekín. Nos vamos a Pekín, chicos. Me acabo de dar una ducha, pero ¿qué pasa? No sale agua caliente, sale o agua fría o agua templada, intermedio. Y al parecer soy la única persona por el momento, ¿eh? Porque han puesto 3 chanclas allí, entonces significa que vendrán 3 personas, si no me confundo. El precio de este hotel cápsula me ha costado 9 euros. Sí, chicos, 9 euros por noche. No sé cuántas habitaciones hay, pero estoy contando desde aquí a aquí 12 y 13, si no me confundo. 13 cápsulas, ¿vale? También existen tanto cápsulas para hombres como cápsulas para mujeres.
Y creo que el mismo precio, siempre el precio depende de la temporada, chicos. Esta es una temporada fría donde yo estoy ahora mismo, que estamos a lunes 8 de diciembre. Sinceramente, el Hotel Cápsula está muy bien, ¿eh? Por el precio, el diseño y que tenemos un espacio donde yo pueda trabajar, está muy bien. Ahora vamos a ver el entorno de fuera, a ver qué tal. Bueno, vamos a ver si podemos comer algo porque ya hace hambre. Son las 5:30 de la tarde. Entonces vamos a ver qué nos encontramos por aquí y a ver si podemos comer algo rico, chicos. Pues listo, vamos a ver qué encontramos. Justamente enfrente tenemos un Lanson, así que podemos luego pillar algo. Anda, mirar eso de arriba. Niños, no sé lo que están haciendo. No tiene pinta de que pica pechada, pero tiene muy buena pinta, Yo voy a echar un vistazo a todo. Vamos a seguir por aquí a ver qué nos encontramos. Llega viendo por ahí esta zona, se nota que no sé si es de estudiantes o habrá una universidad aquí, a lo mejor, quién sabe. Otro hotel, Yunsi Hotel. Ah, mira, hay puestos aquí también, un poco más afuera. Esto parece que tiene pinta de universidad porque hay muchos jóvenes, si no me confundo. Realmente son puestos así de comida. Mira, el metro está aquí. Más robots por aquí. Pero sí, chicos, al parecer estamos en una zona universitaria. Porque aquí me pone University Building 16, ¿sabéis? Entonces tiene que ser esto una universidad. Lo hacen muy bien. Tenemos otro por aquí como que está intentando golpear algo. ¿Y de qué está hecho, tío? Es un material. No sé cuál es, pero tiene pinta de ser duro. Bueno, ahora sí ya buscamos una zona para comer. Vale, pues voy a decirle esto. Creo que he encontrado un sitio que no sé lo que tiene, pero vamos a probar a ver qué me dice. Vale, este de aquí. Ahora sí le he escrito mejor. Antes no sé por qué me ha puesto el corrector. Ahora sí pone: hola, me gustaría comer, pero no hablo chino y no me gusta mucho el picante. Como digo, yo lo aguanto, pero muchas veces se pasan aquí de picante, es normal. Es chonchín, chicos. Hay otros sitios aquí también muy interesantes, muy bonitos, pero claro, no me llamo tanto en la sección. No sé, voy a entrar a preguntarle a ver si... Hello. Ni hao. It's open? ¿Sí? Uh-huh. 我也不会说英文。 No se está enterando de nada, me imaginaba. A ver. 你有 Ah, ok. A ver, te pregunto. Sí, sí. 那还有其他的不？我们做到了。 Solo eso, uno. 啊，那个一份。 Oh, sí. Uno. Y... algo... Un momento, algo más. O con eso está bien. Chicken. Chicken. Pork. 好。 Okay. This. 吃它吗？吃它一份儿。 青菜要不要？ Okay. 青菜。 Chinche. Y no con eso. 它要不要？ Greens. 啊，要吗？ Sí. 就一个它，然后加一个青菜。哦。 ¿Qué? ¿Sí? Qué complicado es el idioma aquí. Chicos, ya lo he dicho, que iba a ser complicado entendernos. Era de esperar que no me entendiera. Yo intentando explicarle, me da igual yo contar de que no pique tanto. Y no es que no aguante el picante, solo que aquí se pasa, como les digo, le echan un polvo rojo, un montón. Y no sé si pedirme una bebida. Es que como no entiendo cómo funciona aquí los restaurantes. Ven. Sí. 谢谢。 Vamos
esperemos que todo vaya bien. Se me queda mirando que este extranjero. Como siempre, aquí te dan agua caliente, chicos. Ya sabéis. A ver, listo, ahora sí puedo hablar. Oh, está calentísimo. Me quema la boca. Pero qué bueno, ¿eh? No sé lo que tiene dentro. A vos, ahora sí creo que me permite hablar por micrófono. La aplicación, chicos, se llama... Me va muy bien. eTranslate. Ala, se abrió la puerta solita y no hay nadie. Mira. Qué rayada me ha dado, qué miedo. Hola. Sí, sí. Perfecto. Muy bien. Arroz blanco y verduras. Esperemos que sepa bueno la verdura y el arroz, ¿sabéis? ¿Veis? Son solo verduras, o sea, lo estáis viendo en la cámara. Es difícil enterarse de algo. Sí, sí, very good. Ah, pues sí. Mirad, chicos. Vale, pensaba que no venía. Esta es la carne, qué susto. Pensaba que no lo habíamos entendido. Pero está perfecto, sí, señor. Ahora sí, he elegido genial. Bueno, no ha costado entendernos, pero... Perfecto, perfecto. Oh, muy bien. Perfecto, lo ha hecho genial la chica. Es cerdo, chicos, cerdo. Cerdo con especias, que espero que no si pica, me cago en... Tiene guindilla aquí, no pasa nada. Yo me voy a comer la carne y lo otro lo dejaré. Espero que no pique mucho esto, aquí veo la guindilla. A ver. Bueno, fuimos, chicos. Ya son las 7. Vamos a apagar. Too much. Mucho. Tell me how much. Perfecto. Thank you so much. Pues listo. Pero muy buena chica, ¿no? Por lo menos ha intentado entenderme. Así que voy a ir a donde Lanzo a pillarme algunas cosillas para mañana el desayuno. Que mañana tenemos un vuelo de 3 horillas nada más para ir a Pekín. Y nos vamos a otra ciudad, chicos. Qué contento estoy. Todo me está saliendo bien. Todo lo que he planificado. Yo soy el típico que cuando viaja se planifica cada día algo que hacer, ¿sabéis? Entonces, de lujo. Zumito natural. ¿Qué más hay por aquí? ¿Qué otro chicle? Y algún dulce. Siempre apetece algo dulce. Esto no sé lo que es. Pulper rice. Oh, este es arroz. ¿Esto qué es? Pure cake. Tiene buena pinta, algo esponjosito, pero... Galletas no quiero comer por la mañana, pero algo dulce. Aunque debería comer algo proteico. Pero bueno, mira. Esto de aquí que tiene pinta, buena pinta. Chicle esto. Y para ahora me voy a pillar algo salado, ¿no? Algo saladito para picotear y editar algunos vídeos. Entonces, algo pequeño. ¿Esto de qué mierda es? Esto tiene pinta de bacon, ¿no? Pero claro, no entiendo ni mierda lo que dice. Estas patatas me gustaron. Esta mismo. Ya está. Esto mismo. 4 cositas.
呢？我等不及呀。你好。他哪儿把门呢？你看蛋都，我蛋好像很硬骨，蛋看蛋白很硬骨。哎，没说的想要啥子海水烫一会儿。要来子哈。Una bolsa? Back? 啥子？听不懂，听不懂。Sí, 谢谢。Perfecto. Thank you. Thank you so much. Bye. Vale, pues todo me ha salido. Vamos a ver, chicos. 3 euros con 2 céntimos, ¿eh? Siempre recomiendo que pilléis los vuelos y los hoteles en trip.com, chicos. Os lo recomiendo porque ahí te lo dice todo más claro. Chicos, acabo de llegar y todavía no hay nadie. Eso es un lado positivo. Seguramente la gente venga más a dormir más por la noche. Pero bueno, lo que como he dicho yo antes, yo creo que como hay 3 chanclas, ¿vale? Las mías que están en el suelo y las que hay allí, significa que habrá 3 personas. O sea que esto van jugando con la reserva. Porque por el momento no he visto a nadie. Listo chicos, ya estamos en la cápsula. Como veis, he puesto aquí lo que me he comprado para mañana. Me he comido ya las patatas. He puesto el abrigo aquí. Y ahora mismo estoy acostadito y calentito. Vamos a dormir. Son exactamente las 7:30 y todavía no ha venido nadie a esta zona. Entonces para mí, genial. Entonces nada, vamos a descansar porque mañana vamos a Pekín, chicos. Son 3 horas de vuelo que habrá que descansar porque mañana nos levantamos a las 4 de la mañana. Sí, a las 4 de la mañana. Mi vuelo sale a las 7, pero como ya sabéis, siempre al aeropuerto hay que ir con 3 horas de antelación como mucho, ¿eh? Yo me despido por hoy y nos vemos en otro próximo video. Chao, chao.